Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama, ang araw mo ay tiyak magiging okay. Kapag BicolNet TV ang kaagapay, serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay, sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of truths and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
views and opinions. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. For the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's rock. Si Mr. Pea sa Bicol Net TV. Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Ano ngayon nangyari sa buhok mo? Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad nin Tabaco, Legazpi, and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, or good morning! Magandang umaga, Sir Javier Bunsa, Ma'am Rica Listana, Maria Elena Yamamoto, Sir Jonathan Mondragon. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas.
Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita nin Miyerkules, Wednesday na. Petsa 8 na kita kang bulan na Oktubre, taon 2025. Sabayan po nindo ang sa indong lingkod. Sarong oras kita, 7 to 8. Mag-ore-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakalap po yan kan sa indong lingkod. Kapwera po yan kan sa mga pigpapaarabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kay ning programa. Hoy naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, October 8. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Naman man po sa may mga okasyon na naman pong klaseng okasyon yan. O dahil nanggad nindo paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na. Ta siya masana po ang nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya. Ngunyan. Pakiguide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong de kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginiribong kasalan. Tao lang po kami, Lord. Marupok. Nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Arabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Kunyan po tabing aldaw kita nin na Miyerkules, Wednesday, October 8, 2025. Live na live sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran yan kan sa mong GM, si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si Sir Tony ang samuyang SM. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot din maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamorogtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal man po ang ma-stress. Sa mga panahon po tabi, ini. Miyerkules na tabi. Petsa 8. Karangal daw na sa Pasko na ano. Gari. Kaskason sa natabi Sir Jonathan Mondragon ng panahon na di. Ano lamang ang paita sa Pasko. Inay. O di kaskason ang panahon na di. Petsa 8 na naman. Next week, kabangaan na naman kang bulan kang Oktubre. Sunod ka, Nobyembre na. Pista na kan mga gadan sa kakalag. Ayo. Di October Fest. Ngunyan pati mga tugang sabi so epekto kang southwest monsoon o kaya ining pigapod tang habagat. Tapos na.
Tapos na suhabagat. Palaog na tabi mga tugang hanging amihan. Maria sa aldang Oktubre ang amihan. Nakula manatabang suhabagat sa tuano. Hindi sa may parting Bicol. Sa mga bagyo tabi Sir Jonathan Mondragon tig hayop pigtatalbo pasiring duman sa taas. Kaya sa may parting norte tabi nagkateripon sa bagyo nakaaging bulan. Pero may mga 7 pa databing bagyo ang posibleng maglawg sa par bago magtapos ang taon 2025, sabi kang Pag-asa. May 7 pa da. Ay bali maglaog sa par basta day mang distruso. Ayo. So, ano nga asahan ta pag-arog na kining amihan? Pag amihan na databi Madam Maylin, so may kanta bagang so malamig ang simoy ng hangin. Malamig na. Malamig, may mga paguran-uran niya. Gari iluluwas ta na naman kayo ni mga jacket Siyempre nga pag malamig na ang hangin kay puhanta naman niya ki magpapainit sa sato. Ya. Iyo. Mas maorag magasumay nagpapainit sa to. Bako sana so nagpapainit kang alimantakta. Ika nga ya, pipainit mo ngayon naman ng alimantak ko. Bako sa alimantak ang pagpainito. Kakadangog kamukan sa ibang mga magurang. Ika nga ya, pipainit mo naman niyang alimantak ko. Bako, kung harap kaya. Importante nga yan. Angon yan ang dakit. Yung init sa mo. Ta palaog na ang taglamig. Inay! No. Ain daw ngayaan. Oy, may good news! Tuman sa mga taga-DepEd. Ang sabi databi mga tugang so PBB 2023 iluluwas na databi. So PBB so performance base bonus kan sa tuyang mga taga-DepEd iluluwas na daa ang hapot no ari. Yo, maray na barita ini ha. Baka lamang ngayon mailuwas na bago magpasko. May pamanaram ko na rin iluluwas. Basta iluluwas na daw. Yo! Kayo na barita. Ayan na. Sabi mo itong Presidente Bongbong Marcos Jr., initabing state of calamity, pwede na databing ideklara maski databi day pa nagtatama ang mga kalamidad. Pagurulayan ta daw ini adi. Halimbawa ngaya kung may nagpupusing-pusing na route ki panahon, depende siguro adi. Ngaya pusang tamaan ang Bicol, ang Albay. So day pa nagtatama ang kalamidad, pwede nang ideklara ang state of calamity. Nganing magamit na pundo para sa paghanda sa bagyo o ano man na kalamidad. Yo, sige tapag-restoryan tantan-taon. Yo, tantan man tabi mga tugang makiki-update kita dyan sa Pag-asa. Ramon ta naman ang magiging kamugtakan kang panahon. Amo, wadingon yan daw tabi so gigibuho na ulat sa bayan. 100 days ni Mayor Ray Bragais dyan po sa siyudad Cantabaco, dyan na launa sa BOTC Gym. Di sa mga sa tuyang mga opisyal na ibinuruto ka nakaging eleksyon 100 days na kasi aramon ta kung ano man ang mga nagkaginribuhan
Mayroon bang nagawa? Yung mga ibinuroto ta 100 days na pala. Ano nga yung ginibunin do sa inot na 100 days? Ako ngayon nagparpa-picture sana. Baga ngayon sana ako sa opisina. Sige ngayon pakuda. Kadakol nga nagbibirisita. Iyan ngayon sa kuyang mga nagkaginaribo. Tatad ha, alaon na tabi yan dyan sa BUTC. Ulat sa bayan, 100 days ni Mayor Ray Bragais. Sige, alas 7:17. Ansa to yung Philippine Standard Time. Konta na tabi mo ng linya kang pag-asa ha. Araman ta na tabi mo na mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nasa linya na. Good morning, Tabi Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Apektado pa rin ng Intertropical Convergence Zone ang Visayas, Mindanao at malaking bahagi ng Palawan. Kaya't malawakang pagulan pa rin ang inaasahan natin sa araw na ito sa halos buong Visayas, Mindanao maging sa Palawan Province. So sa mga kababayan natin doon, patuloy pa rin ho kayong maging handa at patuloy po rin maging mapagmasid sa mga bantahon ng pagbaha, mga localized flooding, especially sa mga low-lying areas. So ingat po sa ating mga kababayan doon. Samantala, dahil naman sa northeasterly wind flow, ito yung hangin na nanggagaling sa Hilagang Silangan, makakaranas din ng maulang panahon ang Quezon Province at Camarines Norte sa araw na ito. Saan man ang lakad natin sa araw na ito ay huwag kong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan. Samantala, isolated light rains naman sa ilang bahagi ng Cagayan Valley, sa Apayao at Ilocos Norte habang generally fair weather sa natitirang bahagi pa ng Luzon. So sa ngayon, dalawang weather system ang nakakaapekto sa bansa. Nariyan nga yung Intertropical Convergence Zone at yung Northeasterly Surface Wind Flow o Northeasterly Wind Flow na siya pong nagdudulot o parehong nagdudulot ng mga pag-ulan. But outside the area of responsibility, meron din tayong minomonitor na isang bagyo. Tropical depression po ito. May taglay na lakas ng hangin na 55 km per hour near the center at 70 km per hour na gustiness. At ang kanyang sentro sa ngayon, as of 3 a.m. ay 1,985 km silangan ng Central Luzon. At sa nakikita nga po natin, based po sa ating pagtaya, northwestward ang kanyang movement at sa mga nakalipas na oras, ang kanyang naging pagkilos ay 15 km per hour. So sa projection natin ito, in the next 24 hours, ay northwestward pa rin ang kanyang magiging direksyon at medyo o bahagyang gigilid ito dito sa ating area of responsibility. At hindi rin po natin inaalis ang tsansa na pumasok ito ng bahagya o saglit sa ating par, and then lalayo pa rin ho ito at hindi po ito inaasahang direktang makakaapekto sa bansa. Gayunpaman, patuloy po tayong magantapay sa magiging updates ng Pag-asa ukol dito sa weather disturbance. Sa pagtayo ng ating panahon sa araw na ito, magiging maulan nga sa Quezon at sa Camarines Norte dahil pa rin nga sa epekto ng northeasterly wind flow, habang sa dito po sa Cagayan Valley, Aurora Province, sa Apayao at maging sa Ilocos Norte ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papagurin at may mga pulupulong mahihinang pag-ulan dahil din sa northeasterly wind flow. Ito yung hangin na nanggagaling sa Hilagang Silangan. Sa Metro Manila naman, at natitirang bahagi ng Luzon ay kumbaga ay bahagyang maulap hanggang sa maulap din ang papagurin at generally fair weather po tayo liban sa mga panandalian at mga isolated na pagbuhos ng ulan. Sa Metro Manila, 25 to 32 degrees Celsius sa magiging agwat ng temperatura. Sa Tagaytay, 22 to 30 degrees Celsius. Sa Baguio, 17 to 25 degrees Celsius. Sa Lawag ay 24 to 33 degrees Celsius, habang sa Tugigaraw ay 24 to 33 degrees Celsius. 25 to 33 degrees Celsius naman sa Legazpi City. Samantala sa buong Kabisayaan nga at Mindanao maging sa Palawan Province ay maulap ang papawirin at mataas po yung tsansa ng mga moderate to at times heavy rains o katamtaman hanggang sa kung minsan ay malakas na mga pag-ulan. Kaya't patuloy natin pinag-iingat ang ating mga kababayan doon. So ito po ay epekto ng Intertropical Convergence Zone, isang rain-causing na weather system. So dito sa Tacloban, 26 to 30 degrees Celsius ang magiging agwat ng temperatura. Sa Iloilo ay 24 to 31 degrees Celsius, habang sa Cebu
Cebu ay 26 to 30 degrees Celsius po. Sa Puerto Princesa ay 24 to 30 degrees Celsius, habang sa Kalayaan ay 25 to 30 degrees Celsius. Samantala sa Cagayan de Oro, 24 to 30 degrees Celsius ang magiging agwat ng temperatura. In the next 24 hours, sa Davao ay 25 to 31 degrees Celsius, habang sa Zamboanga ay 25 to 31 degrees Celsius rin po. Sa kasalukuyan, wala tayong gale warning na nakataas sa anumang bahagi ng ating baybaying dagat. Pero ingat lang po, especially sa mga gumagamit ng mga maliliit na sasakyang pangdagat, lalong-lalo na po dito sa northern part ng Luzon, dahil moderate o katamtaman pa rin ang pag-alo ng ating karagatan dyan. So extra ingat pa rin po ang ating abiso sa ating mandaragat. Ang sunrise natin sa araw na ito is 5:46 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 5:41 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. May pigbabantayan na bala na tropical depression diyan sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Pero malaog daa sa par, pero maluwas man sana. Ay salamat. Dahil magkaka-apektar sa satuyan. Yo. Oh, yan. Intertropical convergence zone ang mga magtatagauran sa satuyan lugar. Ikat pa manggiraray pa siguro. Arog na talaga bagakayang pag arog na kaning mga bulan kita last quarter na. May mga paguran-uran na kita. Kaya permisan nang pa siguro. Permisan nang may panangga sa oran. Lalo na sa mga estudyante, sa mga nag-opisina. Permisa na ako nga ni permisa na may kaputi. Ma'am Mirna Rialobit watching from QC. Sige, salamat. Good morning po. O, iring atabi kita ha. Nothing to worry. May pigbabantayan na to tropical depression pero ang magayon na bareta ta malaog sana sa par tapos maluwas man tulos. Manay lis man lapas kapus. So very good. Arog lamang sa nakampirmi bata so may pigpapatubo na ako ang talong pichay tapos pudkini okra garing pa ako nakakakuha kay kamatis tanom-tanom lamang naman kita. Aning pag Disyembre ang pag-harvest kaya na mga tinanom ta sa Pasko pwede na yan tabi tiyanor kapos sa tuyo kamatis sirata yan sa tuyo kamatis igwapaki okra may talong pa tama-tama yan pero ang bulan niya ngunya na Oktubre, Nobyembre o Disyembre tama-tama may bunga na gari yan tulong bulan di may bunga na lamang yan mga tinanom ko naman na yan. Di sana dahil na kita rapong gasun pa ki mga marao tabing panahon. Serbisyo Asin Reparo. Oy, pa-shoutout na tabi kay G, kay Gretchen, kay Karen, tapos si LB. Namamamahaw, nag-almusal po tabi sila. Wow. Aray pa kamo. Magandang umaga kay Ma'am G, kay Ma'am Gretchen, si Ma'am Karen, and si Ma'am LB. Lahat sila namamahaw. Tabi day pa kamo nagarago.
Pasko na baga naman, oh. Ma'am G, Ma'am Gretchen, Ma'am Karen, Ma'am LB, hindi pa kayo nag-aasawa. Pasko na naman. Mag-asawa na kayo. Malamig na ang simoy ng hangin. Oy, alas 7:26 na. Chanor Kapos, good morning man kay Chued. Diyan sa Barangay Labnig, diyan sa Malinaw. Sir Willie Nobura, good morning. Alas 7:27 mga tugang ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna ang satuyang mga katuwang digdi sa programa. Yaon permidyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madalion sa na yan makuha. Diyan sa pagitan kang UST and Mariners. May gusto ka sa kuya. Diyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sumaga naghanap tabi kidor boarding house. Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, uhayo gusaymas, ingat po permi. Siring man mga tugang ang programa ng nidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Bursik ang siyudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw. Yaon man dyan si ABC President Cap Art Avila kang SB Malinaw. Katawang taman po ang Kapos Bilo Lotto Outlet dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Kung magtaya ka mo sa loto, bako sa waiting ha. Makagana lamang kita sa loto, di milyonaryo lamang kita. Yo! Yan po mga tugang, mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Sa inyong panambitan, talagang matapat ka, natamantada, ipag ako. Sige tabi, alas 7:28 na. Manini samahan ng mga dala na. Ining sara Ma'am G, Ma'am Gretchen, si Ma'am Karen, si Ma'am LB. Ini ang grupo databi kan sa mga dala na. Nangyari? Anong nangyari sa indaw? Ay inay. Sabi baga, may kasabihan baga na try and try. Kakakuha manggiraray ka mukhang ki-okay. Mga dala-dala na yan, dahil man yan. Try giraray ki ba? Gariyan so pigkikit-kit baga, so sakit-kitan baga, kang aki pa, kumahilig ako kaan. So mga pig, dyan baga sa mga tortindahan, may mga kitkitan. Pag dahil mo na ko sa premyo, try again. Hanggat na makuha mo na ng gadso tama. Tapos sa jackpot. Try giraray. Dahil ka mo madala. Pag nadala ka mo, dahil na yan. Tapos na. Ayo, ayang man. Nurawang pili pa. Bakan luwasan ka nindo. Magpain-may na sa nakamong. So padiyon ko nga ni, dumana sa nangyay ako sa payin may. Maug mga yan dumana. Sige, alas 7:30 na. Nakabot kita dyan. Alas 7:30 na sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali, mabalik po ang programa. Makalipas lang po yung importante yun sa nangini. Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high
high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Iguaman sindang branch sa Tiwi na Makwa sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Tayo ay magsayaw ng cha-cha. Turuan mo ako, paano isayaw ito? Paano ba? Ganun ba? Serbisyo Asin Reparo. O balik na tabi kita mga tugang alas 7:32 na ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali yun sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sirigman, ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Bursecan Ciudad din Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kang Bagong Malinaw, sabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, Capos Bilo Lotto Outlet, dyan yan sa Tinapi Poblacion Malinaw Albay. Yan po mga tugang, mga kabayan na sutuya mga katuwang, maraming thank you po. Balik po ang sa indong lingkod. Ako tabi ang sweet ko, good morning. Ako tabi manggiraray si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni kunyang pungal daw kita nin Miyerkules sa Wednesday na petsa 8 kang bulan na Oktubre taon 2025. Sundo kita alas 8 mga tugang, mga kabayan. Kaya ano papigalata? Fight na kita! Serbisyo Asin Reparo. Alam ko na ako'y nato. Sige tabi mga tugang ta alas 7:34 na sa tuyang Philippine Standard Time. At yan na alauna nin pagkahapon gigibuhon su ulat sa bayan ni Mayor Ray Bragais sa kansyudad nin Tabaco. So 100 days report so mga elected officials na pala, so mga ibinuruto ta ka nakaaging eleksyon 100 days na pala na nakatukaw. So alauna tabi ang gigibuhon at dyan sa Bicol University Tabaco Campus gymnasium. No, di alauna databi yan. Sige. Tabay na sa natabi ka mo sa mga taga-Tabaco. So ibang mga munisipyo, sa iba man ng mga opisyalista, may reschedule man yan kung sa indang ulat sa bayan. So mga nagkagineribuhan ninda kang pagtukaw po kang pagtukaw ninda o di 100 days na pala. Kaskaso na di tabi Chanor. Munan mo naman kayan, eleksyon na naman. Bata digdi sa probinsya kang Albay, day pa natatapos ang politika, no? Hanggang ngunyan, politika pa man giraray. Sige, ang darabalan. Raot digdi, raot duman. Papugi digdi, papugi duman. Palinig digdi, palinig duman. Iba ka nangyayari sa probinsya kang Albay. Gariday pa natatapos ang eleksyon.
na dapat mag-focus na sinda duman sa mga trabaho ninda. Kundi antig pig-iinot ngunyan, so si ripunta ngayon sa mga gineribo kay ni. Si ripunta man nga sa mga gineribo kay ni. Nagkaurubos na sa oras duman sa pasuro si Rip. Ang kwenta klaras kayan mga tugang para riyas man sana. Sabi nga ni sa sa pakawat, it's a tie para riyas. Dahil na nga ni kamo kayan, magtrabaho na sana kamo, aram namanan kan mga tao. Dahil naman kay puan indong alasawn pan sa indong bangko para magpalinig. Aram nang kan tao. Aram nang kan tao. Kundi, sabi kang amigo ko, pigpili ta na sa nangaya dyan, so lesser evil. Lesser evil na lang. Kung ikumpara mo ngayon duman sa saro, mas matindi nga ito. O di na sa nangyayon, tapariyas man sa nangyayon. Ay na, pundo na kamukan, trabaho na. Okay, sige, di alatod ta na sana sa iba pang mga LGU sa satuyang area of responsibility na mapaabot man kan sa indang report ulat sa bayan, kan sa indang pagtukaw, 100 days na pala. Ano nagtuko sinda? July ba yon? July o June? July, August, September, October na ngunyan. Tama, 100 days. July, nagpuon. Sige, aramon ta kung anan mga gineribo ninda. Sa 100 days. Tapos iba nga ni, dakulon tulo so gineribo. So iba, sige sanang pakurodak sa opisina ta. Dakul ngayon, nagkukurtisikol. Isabay man nga ito sa report. Ngayon, nakipag-kurtisikol naman niya sa moya sa mga taga-DepEd. Uy, mga taga-DepEd pala. Maray na agatabi sa indo mga taga-DepEd. So, pag-celebrar pala kang World Teachers Day, tatawan man palang tabi siya anurso mga maestro nin tigwa 1,000 pesos incentives, cash incentives sa buong Pilipinas naitaon na pala before pa kan Teachers Day. Pigsaran ribo. Sabi nga ni kang iba, maray na ngayon ni kay sa dae. Pero ang satuyang mga paratokdo sa bilog na Pilipinas, kada akul bagayan, o ditigsaran ribo sinda, maray na ngayon kay sa dae. Nagselebrar ngaya kan Teachers Day, dahil lamang ngaya. Di at least may tigsaran ribo. May pambaka lamang na apod kaan. May pambaka lamang na gintanlad. Okay na yan. Tapos igwang buy bawang o rimati na. Iyo baga dipisilo ng bata mahalo na baga niya ng mga barakalo na di buya mo mag-join sa samahan. Muya mo na mag-join sa samahan. Bako man ako dala, ang mga pigsasabing dala na yan, so hidap ka na, hidap ka na, dapat dahil ka mahidap, habang nabubuhay ka, may pag-asa. Di ba ang sabi, dahil ka mahidap, dahil ka mag-untok, sabi dyan sa 3rd District, dahil ka mag-untok, dahil ka magpundo, dapat try and try sana. Dahil ka mahidap, dahil ka mag-untok, tapag puminundo ka, pundo na talaga yan. Dapat diretso sana. Laban lang, sabi nga ni Manny Pacquiao, laban lang. Para sa atin to, laban lang. Sabi ni Sir Willie Nobura, irak man yakan mga taga-DepEd bagadi, alos aram tabagan mga kamugtakan kan mga paratokdo, puros palundon, London digdi, London duman. Kaya mabuyo man umabot sa sweldo, dahil na.
Hara na. Ha? Grabe pa ang trabaho kan mga paratok doon di. Anyway, tapag irestoryan tayan. Inutong tamo na ining sabi digdi, so epekto na tabi kang southwest monsoon o kaya habagat, tapos na. Anon masasabi ta sa habagat? Pasalamat kita sa habagat. Kitang mga yaon digdi sa may parting Bicol. Pabor sa tuya sa habagat nata. Tigtutulak kay nan bagyo pasiring sa taas. Kaya sa mga bagyo bagatabi Sir Willie, pasiring duman sa norte. Duman bagat tuminarama sa mga makusog na bagyo. Tatigtutulak ang habagat. Imbis na ngayon imbis na magbalyo digdi sa Pilipinas, digdi sa may parting Bicol region, hali dyan sa Catanduanes, mag-cross ang nangyari pa itaas dahil sa habagat. Ayo, tigtutulak ang habagat so mga bagyo, kaya tuminarama duman sa norte. Ayo, kaya gari pasalamat kita sa habagat digdi sa may parting Bicol region. Ta medyo nakatabang-tabang sa habagat sa tuya. And huni na, palawag na ining amihan. Ayo, piglalaw man databing maglawag ang amihan sa mga huring aldaw kang Oktubre. So ibig sabihin transition na. Ayo, nasa period of transition na. Maalingahot bagang habagat tadi. O ngunyan mapo na so amihan. Mapo na so kantang so malamig ang simoy ng hangin. Oh, yan ang kanta dyan. Sabi digdi mga tugang, ining hanging amihan o kaya ining northeast monsoon. Mamamatian ta din ni tabi soring aldaw kan mga kang Oktubre hasta databi sa inot na simana kang Nobyembre. Sabi mga tugang iyan ni Chief of Meteorological Officer Reza Bartolata na ining hanging amihan ang mararanasan ta databi ni sa sarong transition kung saan lauman tabi ang epekto kang esterlis an paros na hali databi sa sirangan na magdadaranin mga maalinsangan na panahon asid mga thunderstorm. Piglinaw tabi kang State Weather Bureau na liwat sa pagtatapos kang epekto kang southwest monsoon o kaya ining habagat, iibig sabihin na mapuo na databi ang amihan season. Kung saan ma-ship sa malipot na paros ang kadalasan na ma-experiencehan hasta sa maabot na Pebrero, inot na aldaw kan Pebrero and hanggang pa sa Marso. Puro lawi gani, pero ang taglipot baga na mamatita mga Pebrero mananggan. Bako man ngunya na so Disyembre talaga. Mga Pebrero, Enero, Pebrero, yan. Kasagsagan niyan kang so amihan. Talagang malipot ang panahon mananggan pag-araw ganun. So magiging halawig da subot ang epekto kang hanging amihan ngunya na taon. Magdadarainik yung mga pag-uuran arog kang dyan sa parte kang Kabikulan o digi sa tuya, nako. May mga dadarahon databi ni mga pag-uran digi sa may parting Bicol, Samar, Leyte, asin o lauman man subot sa paagi po o so lauman man databi ang mga pag-agi nin mga bagyo sa kadagaan in kaso mamamatian databi ang epekto kay ining amihan. Sus Mario, si pag-amihan pala
pasiring sa tuyang bagyo. Pasiring sa Bicol region. Kadalasan matamaan mga bagyo pag amihan sa Bicol region, Bisaya, Northeastern Mindanao puon Oktubre hasta Disyembre. Inay. Problema pala nini. Magayon ko ta pag amihan tamalipot. Maray ang ihip ng hangin. O kaya lang pag abot man sa mga bagyo, posibleng Bicol region ang tamaan kang mga bagyo. Nako. And sabi digdi mga tugang, mas kadakol databi ang track ang bagyo tuyong amihan season. Asin lauman databi ang epekto kang shear line o kaya mga low pressure area. O dugang pa kang official na nasa maximum of 7 pang bagyo ang lalauma na malawag databi sa Philippine Area of Responsibility bago matapos ang bulan kan Disyembre ngunya na taon. Siguro pang 7 na bagyo. Abiso mga tugang kang opisyal na maging handa bako sa natabi ang gobyerno sa posibleng peligro databi kang dara kang mga kalamidad tuyong amihan season. Maganda. Bako lang ang gobyerno ang maganda kundi kita. Ngunya na amihan season. Kaya bagatabi ang mga bagyo pag minatama sa tuya pag-araw kining mga bulan makusog talaga. Makusog. Narumduman ko kito pag aginaldo na pag maaginaldo bagatabi di kitang kuryente ta bago kitang bagyuhon. Minatama sa tuyan bagyo mga Nobyembre ngunya na Oktubre di at least sana dahil tamaan kita kibagyo kasi next week nga ni kabangaan kang Oktubre pero dahil pa nasisiguro tapito pa databing bagyo bago matapos ining Disyembre ngunya na taon 2025 kaya dapat talaga permisa na kitang nakahanda. Taoning pigbabantayan ngunyan kang pag-asa na LPA sa luwas kang par medyo safe kita digdi. Day ni makakapektar sa kadagaan pag naglawg sa par maluwas man tulos. O ining pigbabantayan ngunyan tropical depression na nga ni nasa luwas pa kang pariya. Tropical depression na o paglawg kan sa par makusog pa yan pero day databi makakapektar iyan sa mga daga. So paglawg sa par maluwas man tulos. So yan ang very good na bareta kan sa tuyang pag-asa kasubago. So day ta pa maaraman kung sa mga masunod na daw igwa. Kaya kaipuhan databi talagang maghanda bakulang ang gobyerno pati kita. Dapat po lagi po tayong handa sa anuman ng mga posibleng kalamidad na mag-abot po mag-agi o digdi sa tuyang mga lugar. Sige tabi. Serbisyo asin reparo. Magayon ko ta ang epekto kang amihan ta liyo na nga niyan malipot-lipot na ang panahon. Pwedeng mabawasan na sa mga pigbabayadan ta sa kuryente dahil na kita magpapara electric fan tangon yan bagang electric fan nagaaraga naka-on ang aircon naka-on di pag-amihan medyo okay na ang problema taman sa bagyo maray suha bagat talagang pigtutulak nga bagat sa mga bagyo pero pasalamat kita di kisa may parting albay na uduman nga ni sa Masbate matindi pa iyo baga so napuruhan kang bagyong si Opong pasalamat kita di sa probinsya kang albay ta di kita naka-experience ki arog kito. Okay, sige digdi kita tabi 10 minutos na sa natabi bago mag-alas 8 digdi kita sa Maray na Bareta para sa mga taga DepEd. Sabi digdi mga tugang na initabi ang PBB o ining performance based bonus kang mga taga DepEd iluluwas na databi. So PBB kang taong 2023 late na pala niya kang 2023 pa pala iluluwas na databi so PBB kang 2023 para ini duman sa mga qualified na taga DepEd personnel na
o kaya sa highest PBB rate na 52% ng monthly basic salary para po sa fiscal year 2023. Sabi digdi, ini databi dakulang pagtaas. Ito ay malaking pagtaas mula sa nakaraang 2 taon na nasa 45.5% sana kang 2021 tapos 48.75% kang 2022. So ngunya nasa 52%. Naglangkaw man ang gadadi. So ni ang halimbawa ang teacher 1 may monthly salary po yan na 27,000. Salary grade 11. Ayo. Ang makukuha kaining PBB, ang sa iyang ma-receiving PBB kang mga teacher 1 na nasa salary grade 11, 14,040 pesos ang PBB niyang makukuha. So, ibig sabihin, more than 50%. Ayo. More than 50%. 52% gani. Ayo. Sa basic salary. Kang so mga qualified DepEd personnel. Ayo. O di sa mga teacher 1 na salary grade 11, igwa ka mo kay 14,000. Bayain ang 40 pesos na yan. O, unya na nga, pot ko nuarin. Nuarin tabi yan itatao. Ayos Kung halimbawa maitao sa PBB kang 2023 ngunyan bago magpasko ay paldo-paldo ngunyan sa mga teacher, paldo-paldo sa mga taga-DepEd. Siyempre yaon na maarabot na sa mga bonus. Madi siyempre na baga o yaon na naman so anong pambonusan so 13-month pay. Ma'am Helen Peña pagkani Ma'am Helen Peña Formosa, good morning. Iyo o di kung maitatao na ining PBB kang 2023, so kabaga kang sweldo kang mga teacher alimbawa, so teacher 1 man sana digi so may teacher 1 ang may sampul. Paano so teacher 2? Alang ka man kiditang sweldo kan teacher 2 sa ka teacher 3. O, tapos iba pa. So halos 52 o 53%. O di kapag kan sweldo ang PBB. O ang gapot na sa nangunyan kuno rin ini tao. O tang sabi digdi mga tugang kan sa tuyang presidente na ining PBB 2023 iluluwas na databi. Sabi man niyan kan sa tuyang DepEd Secretary na si Sani Angara. Ang apot tabi ngunyan tabi Ma'am Helen kuno rin. Wow. So ining mga paratukdo ining mga DepEd personnel, mga tugang qualified personnel, ang may highest PBB rate is 52% sa kanilang monthly basic salary. Yan. So pigtututukan niyan tabi mga tugang ngunyan kan sa tuyang DepEd Secretary na si Sani Angara, katuwang ang Department of Budget and Management, DBM. Nganing maiproseso na. Nuarin itao. Yan ang sa tuyang aabangan sa mga masunod tabing panahon. Pero good news na. Ang PBB 2023 may luluwas na databi. Kaya paralakpakan tabi sa mga teacher. Uni pa lang tabi mga tugang so calendar of activities kang DepEd So schedule databi iti batay ini tabi sa diniklarang school calendar kang DepEd sa irarom databi kang DepEd order number 12 series of 2025. Ma'am Helen, October 27 to 31, 2025, mid-year wellness break, walang pasok. O di may sim break pala na ano yan, October 27 to 31 saron simana.
O di, may bakasyon pala na di. Iyo, October 27 to 31, mid-year wellness break. O, sem break yan. Pag November 1, All Saints Day, regular holiday. Pag November 2, All Souls Day, special non-working holiday. Pag November 3, balik klase na. Mamilin. Sumabalik ang mga estudyante sa Nobyembre 3. Iyo, o Nobyembre 3 na tabi, ang balikan sa tuyang mga estudyante. So, sem break na pala sa Puon Pitya 27. O, 11 sima naman. Paingalo kan sa tuyang mga kamaistrahan, mga estudyante. Pwedeng pwedeng mag-travel tabi-tak. Pasiring din sa Cavite. Iyo. Pwede tabi tak. Pwede magdiyan sa Cavite. Sarong simana bagaw. Ang bakasyon. Kasabay na su piyesta kan mga kalag tapos mga santo. Iyo, November 1, November 2. Pag November 3, balik eskwela na. Ining break databing ini para databi sana sa mga public school teacher. Yan sana. Doon ako nalungkot. Iyo. So sa public school teacher sana ini ha, sa mga public school. Puon kinder to grade 12. Sigon iyan mga tugang sa DepEd calendar. Iyo. Para sa mga private school, ang schedule depende tabi yan sa desisyon kan sa indong mga eskwelahan. Sa mga private school, may sadiri man kamong schedule. Iyo. O hindi tabing calendar of activities na ini, calendar schedule na ini, para po sa na ini duman sa mga public school, pon kinder hanggang grade 12. Yo. So, yan tabi. So, sa pribado, bala man kamo. Tama? Sige. Magayon kayo niyong magburo bakasyon. O, saron si mana baga. Hindi, pwede kayo ni magliwaliw. Makapag-pudkayan, makapag-refresh, makapag-relax lamang ang isip. Natapuro sa na trabaho. Kay puhan man mag-relax bago maglaog kita naman sa Pasko na. Petsa 3 na kan Nobyembre mabalik. Ang sunod kaya, madali na. Ang sunod kang Pasko na, sinsya ko. Serbisyo Asin Reparo. Sarumbang sa Serbisyo Asin Reparo. nakadangot ako. On minuto tabi bago mag alas 8. Alas 8 na naman, no? Dahil na pag-urulayon sa state of calamity, adi na pwede na databing ideklara. Maski tabi dahil pa nagtatamang mga dahil pa nagtataman mga kalamidad, sabi kang presidentita. Dumana sana ini sa programa sa programang tama sana 10 to 11 at yan sa 107.7 radyo natin Tabaco. Sayonara, ingat tabi Bicolandia. Sige. Samahan ng ito, samahan ng mga dala na. Taday ka mo madala. Sabi sa Bicol, samahan kan mga hidap na. Hidap ang apod kan sa Bicol, hidap na. Sa Tagalog, dala na. Dala na ngaya ko sa imo. Abo ko na sa imo, dala na ako. Hidap na ngaya ko sa imo. Yo ka man girara. Digdi sa EU. Sa AU. Qatar, may school holidays 2 weeks. Wow. Swerte. Sige.
Oy, paaram na tabi muna sa indong lingkod. Sa pangaran niya ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Sa pangaran man tabi ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Riner Burse, Dagusa Municipal Councilor Irene Morales Paut, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Capart Abela, Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. Sa pangaran po ni Dogabos, mga parantabay niya to. Sa pangaran ni GM Maestro Niladto ni SM Sir Tony, ako po ang sa indong lingkod Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana. Taga naman kita ha, 7 to 8. Igdi po sa programa Serbisyo Sin Reparo. Sa mga parantabay niya to sa online, like and share na lang. Ano? Like, follow, and share. Nganing mahilig man kang iba. Sige, adios amigos. Dumo arigato. Bye-bye. Ingat po kita. Serbisyo Sin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Sige. Sige na.